2000 kum in ah, 2000 kum January ni 1 ni Korea ka dawn laitak un ah computer system khempeuh kisia ding cih ki-ummawh ahih ciang a, 12 sat ding pen lau pipi a ngak maw. Khua mei khawng kisia ding. Tua ciang i computer software, hardware te hong kisia ding. Tua ciang a pawlkhat a vanleng leng laite, meileng tai laite, mawtaw tai laite khawng bangci ding cih. Bang hiam cih leh computer system vive hi mawk ahih ciang a, bang leitungah bang buaina hong om ding hiam cih leitung bup in ah mit zong phe ngam lo in ah ngak laitak in ah, nisuahna lam penpen a gam, bang gam ei a, a thei kua, a thei kua? Phawk pak lo maw? New Zealand. New Zealand panin ah hih computer system bangmah nawngkaina om loh tak ciang a, khut beng ngeingai maw, khut beng ngeingai a lei cai cai kai. In ah, America te bang pen amau hih university sang naupangte bang tua New Zealand ah bang thu piang ding cih ngak nginge a, amau a sang pan a ciah lo e, tua laitak maw. Tua dan hi in ah tun kum 24 bang pai ta hi in ah. Ai, tu kum ZCC Columbus pawlpi ah Christmas le New Year ka man cil nai ci teng khut lam dih ni, ka man cil nai ci teng khut lam dih ni, a khatvei na hi pan hi a ci teng maw. Tua khut lam teng pai dih vo, khut lam teng pai dih vo. Pai dih vo, pai dih vo. Hei, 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 pai dih vo, pai dih vo. Hehpihna tawh pai dih vo, hehpihna tawh pai dih vo. Pai dih vo, pai dih vo, nguai. Khutbetna tawh na mawk lai vo, khutbetna tawh na mawk lai vo. A nung lamah zong lam om lai vio, a nung lamah zong lamte. Pai lai dih vo, pai lai dih vo. Pai lai dih vo. Pamung, pamung nang zong. Daniel Mung zong ai na. Hi vio, hi vio nang zong. Oh, hi lo maw. Saul hong sasak sam kei ning e. Nguai. Lungdam ko nai zong, teci pan nai zong, kam khat kam nih teng gen dih vo. Ya, ya, kuan pan ding, Benjamin nun pan ve mah tawh. Hong pan o le. Hong pan in ah. Na lam nop lo zong kinga hi le lei nguai. No i suahtak sa dan dan maw. Gen dih vo, gen dih vo. Halleluiah. Amen. Denga ko kha in ding a ung cici ven ding leng ahi ziau ding mute. Siapan sam kik nawn lo ma ding. Bang bang ina Pasian deihna hi inteh mate, ding kha veve suak kei ciang. Ina Pasian ina hun hoih hun pha teng pia ina, kei a ding ina maw, hi takah ZCC Columbus a lungdam bawl hi ta leh, kum thak hi ta leh khatvei, ka khatveina maw, muak, dawn kha maw, dawn kha ina tua ciang ken zong nuamsa ing maw, lungdam bawlte ahi zong, lungdam bawl dawnnate hi ta leh, kum thak dawnnate hi ta leh maw, nuamsa mahmah ing. Ina lungdam ko ding hi leh bel, lungdam ko ding tam ci dak tam maw. Pasian hong ompihna, 2024, tun a sawt lo a maw, nai lang minute 40 khawng khit teh a bei ding hi ta ina, tua sungah pen Pasian hoihna tampi tak mu. Kawlgam pana zong USA tung cih dan maw. Tua ciang i zum vaite khawng zong e maw, khat khit khat, khatvei a zong bel, cell group a zong gen ina, Pasian in hong lemto saksak e maw, social cihte, tuate ID khawng, tua ciang green card khawng hong tung ziau e maw. Ko lam green card khawng bang um mah nai vet lo e. Kha nih cing nai lo ahih cianga pawlkhatte bang le a kum banga ngak kha i cia maw. Ina Pasian in lampite hong hon saksak ina, ei nget zawh man le ei hoih man het lo ina maw, ama hong itna a tuam vilvel tawh, masuante khat khit khat hong zawhpih ahih manina, hih ciang hong tonpih Pasian tungah lungdam mahmah ing. Le tua le, pawlpi mi a kuamah khempeuh tungah maw, lungdam mahmah ing, na itna uh le, bangci dia, nong huainate uh ngah kisa ung maw. Tua teng gen ning ei le, lawmte zong om lai cianga. Lungdam a ngei le. Ken nuamsa ngaungau ngei biakinn bel. Oh, a nuamsa ngaungau ding bek a ding pah lo a. Gen o, gen o. Topa hang bekbek mah hi mate, tuni ciang dong kong tun zawh tun khan nih a cin nading ni thum khawng bek na sam lai maw. Khan, hi na nuamsa ngiat ing ei. Gen pak leng mate. Lamdang ka sak mahmah khat bel, nopna dahna ahi zong hih pawlpi pen kiuap ngiat tua mahmah. Kei ka theih cil lai mate, lamdang sa ngiat ing ei. Aw ci banga lamdang sa ngiat maw tua he. Tua ciang lungdam ei, tuna ya ulun ci mah banga zumvaite zong mate kong tun zawh, khat khit khat hong sempih tektek tua zong lungdam ing maw. Tua hi ei. Tua teng cin hi ei. Ya cian lai ciang maw. Lungdam ei le, lungdam ei le. Zom zia ua le, Kimkim nu le pa. Masa pen, masa pen in na Pasian tawh ka ko nop a, lampi sung tawntung. Malaysia maw, kum tampi Pasian in na haksatna ahi zong nopna ahi zong tampi tak kantanpih in na, tukum 2024 Christmas le kum thakte nuamtak, nuamtak a dawn thei dingin na, hih lai munah note tawh a dawn khawm thei dingin na, thupha hong pia in na, i thungetna teng dawngin nuamtak zangsak ahih man ka lung uh dam mahmah in. Tua ciang i pawlpi zong nuamsa mahmah ung ci, bang cia, Malaysia khawng tawh hih pawlpi pen tawmcik khat lamdang ka sakna maw, khangno naupangte Pasian thu sungah lawp thei mahmah sa ing ei. In na nuam zong sa ung, lungdam mahmah nong huainate uh zong hong lungdam mahmah ung ci, lungdam kohna teng. Lungdam ei le. Zom a le, Pa Mung nang. Bang gen ding. A la la ve, kingap za pian ne a. Lungdam ko ding vive. Ye. Mihingte i hih theih sep theih bawl hi lo maw ta. Lai munah kum thak dawn ding. Lungdam bawl zo ta. Sian hehpihna tawh. Nasepte nei nai lo hi mah leng, mailamah nasep pen a nei ding lametna om gige hi mawk in maw, mihing nuntakna pen lametna tawh kinungta hi na. Lungdam mahmah ing, hih bangin ah mi siangthote tawh maw tawh, ya, ZCC pawlpi mipi tawh hih bangin ah phiauphi phingpheng in ah nuamtakin ah lungnuamtakin ah maithak tawh noteng tawh kimu in ah maw tawh, hih bangin ah gualzawhna nawk toto dingin zong mailamah kilamen toto lai hang ei. Nakpi takin lungdam. Lungdamna pen gengen ni ci leng taikhua valvak in ah. Lawmte in lah, lawmte om lai na ci ci na, kei zong ka lawmte om nawn kei na. Ci mai di kei zong. Hi na, a nuam thei penpen a leitung nuntak pen i nawk ding. Pasian thu sungah maw, a taktak in ah ci leng ciamnuih lo in ah, i zong, tuni pen kum thak social le lo deuh mah tawh, ciamnuih tawmtawm khong bawl ni ta cia. Zi tawh ta tawh mah tawh, mi bang a zi hau vetvat i lo mah tawh, khan ni tawm seng cia. Ta zong Pasian thupha tawh mah tawh, tanu thum le tapa khat nei na. Mailamah Pasian thupha hong piaksak ding sia siamahte ta le lai a zong, pawlpi mi kim hi ta le mah tawh, ko le ko zong a nungta zo hi lo. Leitung mi kim le paam, ci le sa tawh nungta ahih manin ah tampi tak gen ding, kuivum mang in ah, hun sau pian lai le ki-ut pian in ah, lungdamna gen zawh hi lo hi Pasian tungah cih tua tawh khup mai ning e sia. Lungdam ei le. Hei. Cik mahmah maw, kei Pa Mung na ngai bel. Tua mong zom lai la kam khawng bu suak ziahziah lai ding dan hi na. Ai le, tuni tak lungdam kohna teci panna tampi tak ding dia ka lamet hi na, um a sang tawm zaw maw. Tua hi na zing ciang na kiging khol un a zing ciang om zahzah zom lai ding hiang cih tua zong gen nuam hang ei. Zani zanhal Lai Siangtho sim thu ngen in ah, hih kum thak hun sungin ah, Topa bang kammal pulak ding ka hiam cih nam nih nam thum hong suak in ah, tu zingsang tak ciang a ka lungsim ah bang suak hiam cih leh, news ka et leh December 26 ni in ah, Pu Trump in ah electoral vote tungtawn in ah President elect mah tawh a kiteel kumpi hihna kipsakna om ta hi cih ka muh tak ciang ka lungsim ah pen, aw, tu zawh kum khat kum nih sungin ah Israel hong dai kik leh pai kik ding cih khat ka lungsim ah hong om ahi ve. Tua ciang a pawlpi mite zong a pai nuam zahzah ka hih theih bangin ah, geelpih ding a kisap leh geelpih ding cih ka lungsim ah hong suak in ah, tua lian leh nungkum a Israel paina teng seikui in hong lutlut e. Hong lutlut in ah a laisai tua thu Topa in ah hong gensak nuam hi in ci. Tu laitak a Kawlgam ah i tuahkhak thu ahi zongin ah, leitung bupi a buaipih hih galvai tuamtuamte ahi zongin ah, hih tawh kisai teci panna ahi zongin ah tomcing gen ding ci-in ah, ka lungsim ah hong suak ahih manin ah, tuni in ah thukawng tawm hong hei kik pak ing. Kum sim in ah kum thak kidawn in ah, i kum pha zahzah hi mah hi. I theih ma nangawn in ah i nu i pate'n kum thak hong dawnpih in ah, ei Zomite dan hi lo, minam khempeuhte in ah, a diakdiak in ah Khristiante in ah hih kum thak ni in ah tua dan tua dan in ah khensatna ka nei ding hi. Leitung thu ahi zong, kha thu ahi zong khensatna ka nei ding hi ci-in ah inn pan ah kigingsa in ah a tamzaw kipai hi. Gentehna, tuzan 12 khit a kipan in ah a beisa ka ngeina luite nusia ding. Gentehna in ah 2011 kum December 31 ni lian in ah Pa Pau E Pau bangin biakinn ah zong tam veipi teci hong pang khin hi. A zongsatna khempeuh nusia lian hi ta hi ve. December zan 31, 2011, tua lian khensat vilvel hi mawk hi ve. Aman kuamah zong gen lo. Tua khit tak ciangin nidang a kithuahpih a lawm le gual, a lawm le gual i le ngaihte in ah, aw Pa Pau aw, U Pau aw. Mizo gam pau hi leh, Pau aw, hi lai maw. Ama gen dan ka cihna maw. A leisak nuam kituh kei ci ei ve. A hiang khentat vilvel hi mawk hi ve. December 31 pen a manpha tak a zang thei mawk hi ve. A manpha tak. Tua dan zong thupi mahmah hi. Tua mah bangin December 31 ni lian in ah tuni tun tu zawh nai lang ciangin ah ei teng sungah Pa Pau E Pau dan in ah khentatna i ci zong, khensatna i ci zong, decision khat peuhpeuh nei dingin ah inn panin ah ngaihsutsa in a kuan i om hiam? Ahih kei leh den biakinn i tun khit tak ciang na lungsim hong su valval in ah khensatna khat peuhpeuh nei dingin ah tun na ngaihsun hiam? Ahih kei leh a lem dandan i phot lo ding i ci i hithiat hiam? Te naute, December 31 le January ni 1 kikal in ah vangliatna nei lo hi. Thahatna zong nei lo hi. Ahi zongin nang i khensatna, kei i khensatna in ah vanglian in ah thu nei thahat hi. Amen. Tua ahih manin ah tun te naute, i neih lai nai lang sungin ah i mai-ah i pa, i u, i sanggampa in ah zo hi. Tua a dang pen phawk pak lo ka hih manin ah, aman zo ahih leh nang zong na lunggulh taktak ahih leh maw, zu maw, phe maw, je maw, casino maw, sahdah maw, kunpong maw, khaini maw, na zawh loh a phamawh ei ve. Na khensat nak leh maw, na khensat sawm kei leh tua thu tuam khat. Thu tuam khat. A beisa kum 10, kum 12, 13, 14, 15 kim pawl in ah haksa kisa mahmah in ah a khensat zo kitawm mahmah hi. Tun maw, kilehbulh lian in ah a khensat zo nai lo, a nusia zo nai lo kitawm mahmah ta hi. Tua sungah nang kihel lai hi teh. Papite, nupite, zu a ngawl zo nai lo, sahdah ngawl zo nai lo, kunpawng ngawl zo nai lote sungah nang kihel lai hi teh. I mai-ah i pa, i nu, i lawm i gual, i sanggamten a beisa kum bangzah lai na khensat zo hi ven. Na khensat zo hi ven. Ei mimal in zong i thei hi. Hih pulpit tung pan zong a kigen tawm nawn lo. Kha Siangtho in mah hong ban kaih lo ding. Kha Siangtho in ah nusia in ci-in ah nang pen by force tawh hong kai lo ding hi aw. Na khensatna tungtawn ah hong huh ding, hong zawhpih ding Kha Siangtho. Amen. Tua ahih manin ah sanggam, tu mahmah in ah na ngaihsun o. Na ngaihsun o. Na khensat sawm in. Na khensat zahzah Topa in hong zawhpih ding hi. Nung nipi ni-in ah Upa Muanpi teci panna i ciamteh lai hiam? Na kikhel sawm veve uh leh kikhel baih un ci. Te naute, i kikhel sawm hia le, ke kidong dih ni. A nusia zo nai lote, zu a ngawl zo nai lote, sahdah a ngawl zo nai lote, kunpawng a ngawl zo nai lote, i ngawl sawm hia? Tuni-in ah kito dih ni. I mai-ah i sanggampan Pa Muan in ah teci panna nung nipi ni-in nei khin ei. Na kikhel sawm veve ahih leh kikhel baih lecin na met ding hi. Na hamphat lawh ding hi ci. Aman hong gen ei ve. Maw. Za lai ding hi, i bil kha za lai ding hi. Za duh mahmah, ka sih leh zong sihpih zaw tham ning ci-a a kizo kingkeng ka hi ci hi ve. Nung nipi mah hong gen hi pan hi, a sau vei nai lo. Ahi hang Topan maw, khel loh phamawh in ah, i sanggampa dan in ah nak zo lo in ah, setkan bangzah maw khat, tua bangin Pasian in ah a hong thuaksak ding khawng a ngak lai khawng i khak le maw, ute naute, tuni in ah khensat ding hi hang. A gamlapi Kawlgam khawng, Asia gam khawng, gamdang khawng, state dang khawng et kul kei. Ei pawlpi sung mahmah zong tua i genta nih bek etkak leng maw, etkak leng. Tuni in ah nang le kei in ah i khel sawm veve ahih leh a hun lam in ah kikhel baih leng kimet lo hi, kihampha mahmah ding hi ci-in ah, a masa in ah tha kong pia nuam hi. Nungkum Israel ka pai uh ciangin ah zingsang nai 6 in ah Israel tung. Dutiya Migdal Tel Aviv a cih lian tung lian. Ka tun lian uh ciangin ah tourist guide te in ah hong makai in ah mawtawpi tawh, mawtawpi khat tawh pai lian in tua sungah hong paipih, hong pai taipih, taipih in ah bang hong lak masa pen hiam cih leh Armageddon, Armageddon galpi thumna. Galpi thumna kido nading hi tam kuam hi. Mangmuhna Lai Siangtho sunga a kigelh Armageddon galpi tun nading hi lai hi. Hun khat lai-in ah galhang Napoleon in zong hih mun san peuhmah ip lah siang e ci ngeungau hi ci-a hong gen tak ciangah ei bel, tua bel galpi thumna pen rapture khit ahih ciang bel kei tawh kisai kei ei ci-in ah ka lungsim ah hong suak in ah man zaih sam kai ve. Ahi hang tourist guide pa thugen ngai. Tua leh pai. Pai leuleu in ah hih mai-ah pen Nazareth hi ci leuleu ve. Oh, Nazareth, Jesu khanna. Jesu khanna. Nazareth khuami Jesu ci leuleu. Tua tak ciangah hih Nazareth pen hih khua lingleng a pen Jews te kilut thei lo, Christian te kilut thei lo hong ci leuleu. Oh, mawk peuhmah ci-in ka dot nop teng dong. A pam ah Kana khua om leuleu. Kana mopawi pen Jesu in ah na lamdang a bawl masak penpen khua hi ve. Oh, i memory suak zia e maw? Oh, Jesu in na lamdang a bawl masak penpen khua hi lai maw ci-in. Tua ciang pai in ah mualtung khat hong kahto in hih pen Carmel mual hi ci-in ah. Carmel mual ah tua Elijah i a na lamdang bawlna mual tengah hong paipih in ah a hong khawlpih lo vet se. Bang hang hiam cih leh sun an nek hun ta ahih ciangah an ne phot dih ci-in ah an ne den ciang paipih kik dih sak leh hong paipih lo in ah ngal muh ciang maw? Tua panin ah khua hong mui pian ta in ah sun an nek ciang ka pai uh leh Galilee ah zan ni tum ma deuh Galilee tung in ah, tua ciang kisil in ah, valenda pan ka khuadak leh, oh, Galilee kim teng man zaih lai kha in ah ka khitui hong luang kei. Ka khitui hong luang kei. Oh, Topa Jesu in na lamdang bawlna za 70 hih kim teng hi ta maw taw ci-in ah ka khitui hong luang in ah tua ka zantamna pen Capernaum khua hi ve. Capernaum khua hi in ah tua pan a a pam lam deuh teng ah zingsang ciang vakpih leuleu in ah tua mun pen bang hiam cih leh Topa Jesu in ah 5000 a vakna khua. Tua mun teng hi ci-in ah hong gen tak ciangah, aw, mawk peuhmah. Mihing 5000 numei pasal kihel, a kihel lo. Pasal, sorry, numei naupang kihel lo, pasal tengteng 5000 vak in ah. Tua khit tak ciangah paipel seng 10 le seng 2 a valna mun hi lai hi mawk maw ci-in ah. Aw, tua sungah memory tuan in ah ka lungkim semsem in ah. A den tak ciangah Galilee tuili sungah tembaw tuang ding cih hong paipih leuleu. Mate lian 14na sungah bang hiam cih leh, 14na sungah amau nungzuite in ah Jesu nung hong zui un ah 5000 a vak khit, a vak khitna a man tak ciangah Jesu in ah bang ci hiam cih leh, pai un. Hua gal khat a kan ding ci mawk ahi ve. Ahi sungah 5000 vak khin in ah mipi tam lua mahmah ahih ciangah hua gal khat a kan ding. A thu zong, a hang zong gen lo. Gal khat a kan ding a. Nungzuite in zong bang hih ding ci dong lo. Va zui. Nungzuite gunkuang tungah tuangsak in ah tuili gal khat a pai ding in ah ama mai-ah ama paisak hi ci. Nungzuite gunkuang tawh pai. A gal khat ah tua pen west ahi ve. Nitumna lam pan ah nisuahna lamah a kan ding hi ta. Mapaisak in ah, ahi zongin ah Jesu ahih leh Mihonte ciah khit ciangin thungen dingin mualtung lamah a paito hi ci. A nungzuite tawh kiton lo ahi ve. Khuamial ciang Jesu guak bek gamlakah om in ah, ahi zongin Jesu pen lei tawh gamlapi kihal khin ta ahih manin huih in amaute lehmut. Nungzuite pen lei tawh gamlapi kihal khin ta ahih manin huih in amaute lehmut ahih manin gunkuang kilok ngawp hi ci. Ute naute, Jesu in maw, gunkuang a kilok ding, huihpi a tuah ding pen thei khen ahi ve. Ahi hang nungzuite pen Galilee tuili sungah pen kum tampi tak nga benga na a semsem khin ahih manin ah, amau bangmah a piang ding a ngaihsun lo ahi ve. Jesu in ah bang ngaihsutna tawh galkah ding in ah nungzuite sawl hiam, nungzuite paipih hiam ci. Te naute, i Topa Jesu maw, mi 5000 val bek an khamthakah a vakpa hi lo in ah, tuihual huihpi nangawn tungah thu a neipa ahihna pen a laknop manah Jesu paipih. Amen. Ute naute, a beisa sia Pasian in ah i nuntakna nungkum ahi zongin ah, nungkum sawn ahi zongin ah, hong zawhpih tam mahmah kha ding hi. Haksatna tuamtuam zawhpih om kha ding hi. Thupha tampi hong piaksa zong om kha ding hi. Ahi zongin ah, hih December 31 pana kum thakah hong kanpih cih pen khiatna nei se hi ve. Na lamdang tuamtuam, aman hong zawhpih nop, hong theihsak nop thuthak om ahihna. Tua ahih manin a nungzuite in ah dong se lo. Jesu i cih banga a kalsuan dana upna tawh kalsuan ding hi mawk hi ve. By faith hi mawk hi ve. Amen. Tua ciangah amah pen gunkuang a tuang lo hi ve. Gam sungah thungen dia pai. Tua tak ciangah hong kilang pak in ah, amau sikha sa. Sikha sa in ah limtak in ah Peter in ah, "Aw, ka Topa na hih leh kei hong paisak in," ci hi ve. Ciang amau tui tungah tuaksuk in ah pai. A pai leh pai thei hi. Ahi zongin ah tuihualte muh tak ciang lau in ah Peter tum ahi ve. Jesu in ah, "Upna cingtak lo pa aw, bangci tua ci hong muanlah na hiam?" ci-in ah Jesu in na na ci pah hi. A tomin gen leng, tua ciangin ah huihpi zong na na daisak hi. Te naute, gal khat a hong kanpih Jesu in maw, hong mot kanpih hi lo hi. Kum khat khit kum khat, kum thak ci-in ah ciaptehna hong neisak Jesu in maw, a thak zaw, a thak zaw lametna, a thak zaw upna, a thak zaw, a thuk zaw upna tawh ama nung i zuih ding, i upna i khansak semsem ding, a thuk zaw, a thuk zaw a ama nung i zuih ding, i up ding, i muan semsem ding hong deih Jesu hi vaw. Amen. Amen. Tua ciang pai. Pai in ah, pai ka cih zah nungzuite bek a pai lo, ko zong a pai. Ko zong a pai. Tua Galilee tuili tungah pen manglang sakpi ei ve. Manglang sakpi tena khangnote sak dana ko pen ci kei na, kei na. Tui le lai zang ka tun uh cianga a sia dong khawlsak maw, hui lui. Na lau na ci, lau mah ci. Pastor tingteng 50 tuang pen lau lo ci ding pen kigut sam lo beh, hui nung ai cia maw. Lau mah ci. Tua le, tua i lau pen tui ual om lo. Huih zong, huihpi zong nung lo. Tua ahih manin nungzuite bang a ta lau ding ci na ngaihsun thei a ci. Allah, of course. Hi lian ei, hi lua hi ci. Pai in ah ka pai uh leh, ua sunga Hua sungah kua hawm na thei uh na ci, thei mah i lian ei ve. Kua hawm pen dawivei pasal khat. Dawivei pasal khat in a bang ci a, Jesu na dawn tua ei ve maw? Jesu a dawn tua tak ciang a tomin gen leng i nai zong pai konkon ta ci a. Jesu bang ci a, ya, vokte sungah lut in ci lian ei ve. Vokte teng koi a tuak ei a, Galilee tuili sung tuak. Oh my goodness, hi ta ei maw. Tu lai pau leh, oh, Jesu in maw, kei 5000 vak theipa bek hi keng ei. Tuihualte tungah thuneipa bek hi keng ei. Tui tungah pai theisakpa zong bek zong hi keng ei. Dawi hawlkhia theipa ka hi ci. Amen. Dawite tungah thuneipa ka hi ci. Amen. Te naute, kum thak ni-in ah, kum thak i dawn ni-in maw, den a i cih dan a, hih la na heh kei un a, kei a dingin a maw, zu ngawl, za ngawl, khaini sahdah ngawl cih khawng mai na lua hi ve. Bem ci la ken zang ngei lo lel kai cia. Ai na, ai a haksa sa mahmah dingte a ding bel deihtak mah thu ngen mai un, deihtak in khensat ten le neh pette ta un a. Ute naute, ka gen nop thu a tate pen hong neu etsak hi peuhmah keng. Ahi zong tuni gen nop thu in maw, khomun pum nga le ngasa tawn nih, numei naupang a kihel peuhmah lo la na heh kei un a, Judah mite ngeina ahih manin ah, pasal tingting 5000 val a vakpa Jesu hi vaw. Bek tham lo a tuihualte tungah thuneipa hi ve. Tua tak ciangah tui tungah a pai theipa, tui tungah a paisak theipa hi ve. Dawi hawlkhia theipa hi lai vaw. Tuate pen nitumna lamah lak nuam le lak thei lua hi ve. Bem ci Lai Siangtho a gen hi ven. Tua kimah Jesu thu a zate khempeuh in ah nungzui ci, khua tuamtuam ah kikaikhawm hi ci ve. Tua man dawivei zong honkhat om ven ci-in ah, cina zong honkhat om ven ci-in ah. A hiang maw, Jesu in ah a lianzaw na lamdang lak nuam ahih manin ah gal khat ah kanpih se. Amen. Amen. Te naute, tuni-in ah 2025 kum i dawn laitakin ah Jesu in ah a beisa kum lui sang, a beisa i nuntakna luite sangin ah a thukzaw in ah a hong lahnop, a thukzaw upna i neih ding, khensatna i neih ding, Jesu in ah nang le kei tuni-in ah gal khat hong kahpih ahi hi ci-in ah, tuni-in ah hih tangthu a piang taktak Jesu le nungzuite i thu tawh thailak khop in kong zawn nuam hi. I tawpna dingin ah tua dawiveipa dawi a hawlkhiat khitsak tak ciangin ah bang om hiam cih leh, kum 12 sung tawntung siluang natna a nei numei khat pen damsak mawk hi ve. Koici damsak? A puanmong teep a lawnna bek. Bek tham lo in ah, cina honkhat zong pai lai in ah, a puanmong a lawn bek tawh damsak mawk hi vaw. Te naute, tua ahih manin ah Jesu in ah cina damsak tak ciang lampi tuamtuam zang in ah, ama puanmong teep a lawngte bek nangawn zong kum 12 liangbel thei khang in ah, nupite'n, numei khangcingte'n tel mahmah ding hi uh teh maw. Siluang natna kum 12 cih thadah, ni nih ni thum sung bek zaw amau mi ngei a neh nuam khol lote uh ahi ve. Tua in bangzah ta in ah amau kisungsia ding, bangzah ta in ah damna lunggulh mahmah ding. Jesu in ah, Jesu puanmong teep a lawn bek tawh hong damna ngah hi. Amen. Te naute, a beisa kum lui sunga i uplahnate, kum lui sunga i natna, i haksatnate a thukzaw a hong lak nuam Jesu ahi hi. Tua teng ka tourist guide pa in hong gen khit tak cianga uah, dinner ne dih ci-in ah, bang dinner hia ci-in. Peter Restaurant ci. Peter an sai ci-in ah. Peter an sai e ci-in ah. A bang hi dia ka ci uh leh, tua sungah ngasa meh bekbek hong pia. Ngasa meh bekbek hong pia. Amen. Tua ahih manin ah, Peter mel khawng om di tam, om tam cih dan a ngaihsun in, tua hi lo, ngasa meh hong nekpih nop man ei. Buh pha lo, ngasa meh bekbek hi lian. Buffet nek bang phawk peuhmah maw. Tua ahih manin ah tuni-in ka gen nop thu in, te naute, a beisa, a diakdiakin 2024 kum sungin ah inn lamah tampi tak inn i lote vun le vai suak hi. Na sa mahmah hi hang. Na sa mahmah hi hang. Ahi zongin ah Pasian phalna om kei leh hih thu piang lo ding hi. Pawlkhat ten kum 10, kum 15, kum 20 bang hanciam a i lam i kha ding hi. USA zong kikhual ngam lo liangin ah inn lamah i nu i pate, i sanggamte a ding, innkuanpihte a ding i khak sunsunte tawh a lam uh set van tuam, motorcycle, inn sung van tampi tak vut le vai suak hi. Na kisa mahmah hi. Ahi zongin ah, te naute, Pasian i phalna om kei leh piang lo ci-in ah Lai Siangtho sungah thei i hih manin ah tua tawh kihehnem ding hi hang. Tua tawh tha la ding hi hang. Topa in maw Kawlgam khelnopna khat nei hi kei leh hih zah liangin ah Kawlgam ah siatna tungsak lo kha ding hi. Tua ahih manin a sawt lo-in ah lungdamna khitui hong luang ding hi. Tua lungdamna khitui luan theihna upna tawh i kalsuan kul hi. I thungetna kum thak ah khan ding hi hang. I upna a thuk zaw kum thak ah lut ding hi hang. Upna tawh kalsuan semsem ding hi hang. Tua makaite, tuate, tuate, tuate ci-in ah koko in ah gensia in ah kamsia pau lo ding hi hang. Pasian tung ap ding hi hang. Thuciam Lui hun a, Thuciam Thak a kumpi gilote khawng maw, Pasian in ah ukna aana a piak man a sem thei bek hi, ute naute. Tua ahih manin ah i Lai Siangtho mah ciah in ah kum thak ah mainawt ding hi hang. It le ngaih i nu i pa i sanggamte mi tampi takin ah a beisa kum khat kum nih sungin a hong nusia hi. Dah mahmah hi hang, ute naute. Inn lam ciah kik leng kimu kik nawn lo ding. Ahi zongin ah kum thak ah tha la ding hi hang. Tha la ding hi hang. Tua ahih manin eimau mahmah zong Topa in ah, aw, a beisa ka nu ka pa i hong pattahna, ka nu ka pa i hong thuhilhna, ka nu ka pa i hong vaikhak thute kum thak a kipanin ah thak suahsak in ah ka cin zawh nading, ka nu ka pa upna, tua sangin ah ken a thuk zaw upna ka nei zawh nadingin ah gal khat kah ding, Jesu in nungzuite gal khat a kahpih mah bangin ah, te naute, kum thak ah maw, thasan ding hi hang. Topa mimal khat ciat thupha hong pia hen. Tun minute 5 sungin ah, minute 5 sung thu ngen khawm ding hi hang. Thu ngen khawm ding hi hang. Eimau suahtak dandan, a ding nuamte ding, a tu nuamte tu, a khukdinte khukdin in ah, te naute, Jesu in ah nungzuite a gal khat a kanpih mah bangin tun, 2025 January ni 1, tu zawh minute 4 ciang gal a kan ding hi ta hi hang. Khensatna na neih zawh ahih leh, Topa aw, a thuk zaw upna, a thuk zaw lametna, a thuk zaw muanna tawh na nung hong zui nuam ing. Tua upna ka deih hi ci-in ah na ki-ap ahih leh, Topa aw, tun tua kum thak a kipanin ah ka zongsatna, zu le sa, khamtheih guihtheihte, kumpawngte, sahdahte, casino-te, phete, jete, lim hoih lo, Movie tuamtuamte ka etnate nusia ning cin na khensat ahih leh Topan zawhpih ding hi sanggam. Hong zawhpih ding hi. Hong zawhpih ding hi. Khensat in tuni-in ah nungak tangval, nupi papi a kuamah peuhmah khensat in. I Topan hong zawhpih ding hi. Na mitsi in, na ki-ap in, na khensatna Topa tung ngen, Topa tung pulak in. Na khensatna, no na ginsak nop leh gingsak in a, na din nop leh ding in a, na khukdin nop leh khukdin Topa mai-ah. Gal khat hong kahpih ding Jesu in maw? Gal khat hong kahpih ding Jesu in ah, 5000 khomun le ngasa meh bek tawh eite i khang tawntunga hong makaih nuam Jesu hi lo hi. A lamdang, ama vangliatna, ama septheihna tuamtuamte zong a hong lak nuam, tuate tawh hong makaih nuam Jesu ahi hi, ute naute. Halleluiah, Topa. 2024 kum nuamtaka hong zawhpih vanglian Pasian, na tungah ka lung uh dam hi. Tuni kum bei le kum thak kikhen hun lian in ah, nangmah mai-ah Topa aw, ka zawh loh uh, ka nusiat zawh loh uh, ka ngeina luite uh, ka zongsatna luite uh, nusia taktak nung ci-in ah Topa nangmah mai-ah kong pulak uh hi. Jesu aw, na sisan tawh nong leisate maw, ko ut bangin ah ka pumpi uh a zang ding nong deih hi kei a, a siangtho nuntakna, Jesu lim le mel sun in ah, Kha Siangtho deihna bangin ah a nungta dinga nong lei, nong tatkhiat ka nuntakna uh, ka luzang pan ka khetul dong uh, ka mit uh, ka bil uh, ka nak uh, ka kam uh, ka khut, ka khete uh, ko ut banga zang het lo in ah, nangmah minthan nadingin ah a zang dinga nong deih ahihna tuni-in ah thakin ah nong phawksak hi Topa. A siangtho deih uh hen ka nuntaknate uh Topa nangman hong zang ta in. A kizo lote khempeuh kizawhna khentat theihna thupha hong piaksak ta in. Topa, 2025 kum thak ni a kipanin ah a thukzaw upna kalsuan nuam ung ei. A thukzaw lametna sungah kalsuan nuam ung ei. A thukzaw nangmah vangliatna lamen ung ei Topa. A thukzaw nangmah nasepna pawlpi sungah lamen ung ei. Aw ka minam sungah Topa kilemna lamen ung ei. Kithutuahna lamen ung ei. A thukzaw zaizaw itna lamen ung ei Topa. Nangmah nong sem in Topa. Aw Zomi sungah ka minam makai ding uh Topa Pasian nangmah nong piangsak in. Itna tak tawh hong huai kim ding Zomi makai kisam mahmah uh Topa. Zomite, Zomite a kikhen kham dingin ah kikhen tak kei lua ung ei Topa. Nangmah hong um, nangmah hong muang Zomite hi ung Topa. Topa, Zomi sung cidamna thak 2025 kum nong musak ta in Topa. Nong piaksa leitang, nong piaksa gam, nong piaksa Topa Pasian ka minam uh nangmah minthan nadingin ah Topa hong zang ta in. Halleluiah, Topa lungdam ung ei. Tuni nangmah mainuai ah Topa kong kipulak uh hi. Halleluiah. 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 2025 kum a dingin Topa nong hopihna kammal Lai Siangtho tangte Jesu min a thupha ka pia uh hi. Mimal le innkuan in ah Topa Pasian ka sawk uh ciangin ah kote nong hopihna kammal hong sawlkhasak ta in. Aw, a thakin ah Topa thuk zaw in nangmah tawh, aw, kizopna nangmah sungah nuntakna ka neih zawh semsem nading, aw, leitung thu kha thu ah Topa, aw, ka hat zawh semsem nading uh, nangmah upna muanna zung thu ka khak zawh semsem nading uh, na kammal Lai Siangtho tangte Topa nangmah hong pia ta in. Jesu min a thupha ka pia uh hi. Topa Pasian, mimal khat ciat nangmah hopihna awte a thakin ah Topa hong zasak ding na hih man, nangmah ompihnate Topa nangman hong zasak, aw, hong ngahsak toto ding na hih man, a thuk zaw zai zaw in nangmah upna muanna Topa nangman hong nei theisak toto ta in. Halleluiah. Worship team te nong kahto diam, Happy New Year ci-in ah Topa min phat ziahziah ni in ah. Halleluiah. Tuni kum thak dawnna biakpiakna sungah nuamtak in hong zawhpih uh lungdam thu kong puak uh hi. Ka hihna bangbang uh nangma mai-ah kong pulak uh, ka khensatna bangbang uh Topa, Kha Siangtho in hong zawhpih ta in. Aw, kum thak le mailam ka nuntakna khempeuh ah Topa, a thuk zaw a zai zaw in ah upna thakte Topa, lametna thakte, muanna thakte tawh Topa Pasian nangman kum thakte hong dawnsak in ah hong makaih tawntung ta in. Honpa Jesu min suang lungdam thu ko kawmin na mai nuai-ah thu ngen kong ki-ap ing, sangin Pa Pasian aw. Amen. Happy